Пӧзік ӱгредіг алып алған чииттер тӧреен-ӧскен аалларын тастабин айланып, тіспен-істен парчатханнарын кӧріп, хаҷан даа поғдархапчазың. Тестегі кӧзідібістің матырларына пос чирі, пос чоны иң аарлығ. Мин тӧреем Пииде, мында 7 километр мыннаң. Тӧрт класс анда тоозып, анаң национальный школада ӱгренгем. Национальный школа соонаң армияа пар килгем, армия соонаң Красноярский сельхозинститутха кіріп, аны тоозып, пеер айланғам тоғынарға. Зоотехник полып тоғынғам. Минің іҷем доярка полған, ниме, в общем-то, сигіс класс образования, доярка полып тоғынған. Пабам тракторист полған, ну, механик полып, ниме. Так-то тоже тӧрт класс тоосхан, ӱгренерге тың ниме итті. Час анда аарлығ тустар полған. Піди ағырин кӧлҷі. Мыннаң пірдее чирзер парбин, так и мындох, ниме, чуртап. Владимир Борисович паза Валентина Антиповна Кучендаевтер Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда чуртапчалар. Оларның прай чуртастары ӱгредіг киреенең пик палғалыс парған. Сағам тынағда даа ползалар, пір дее сым одырбин, ӧсчеткен тӧлнең кӧп тоғыс апарчалар. Мин школа соонда всё палаларға тянулся, физкультурный институт, техникумзар кіріп иткем. А минің туғаннарым прай, ниме, отговорили, что физкультурный хоть хайдаң даа тоғынадың даа, ниме, да и общежитие чох полған анда Хызылчарда. В общем, пришлось, ниме, анаң сельхозинститутса, я. Владимир Борисович кічігдең аймах спорт кӧрімнерінең айғасхан. Студент тузында даа спорттаң айғазарын тастабаан. Кӱрестең аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып, чахсы чидіглерге чит турған. Россиязар ікі хати по сельхозу озып чӧргебіс. Пис класста пістің гимнастика полған национальный школада. Анаң алты класста ӱгренгенде Михаил Игнатьевич килген физкультура апарарға, как раз кӱресті ниме. Вот, что-то кӱрес всегда мағаа, ниме, хынҷаң, ана, анда парысхас, анаң кӱресіп. Чоохтирға кирек, Владимир Борисович хайда даа тоғынза, прай кӧңнін салып, кӱстеніп тоғынҷаң. Чахсы кӧзідім полып тоғынчатхан кізіні аал чӧбінің пазына ікі хати турғысханнар. Ол ӧӧн хайығ аалдағы чонның чахсы чуртазына айландырған паза ӧсчеткен тӧлні хазых чуртасха тартарынҷа кӧп тоғыс апарған. Піди палаларны тоже тренировать полған, мин глава администрации тоғынып, ниме, иирде. Так и ам даа кӧмес ниме итіп, пенсияда одырарға иріністіг. Ирістіг. Ирістіг, я, ну. 4 чыл пазында что-то чоохтас полғабыс Валентина Антиповнанаң, палалар алып алим тіпчем. Ну, и піди. Сірер кӱресні апарчазар, я? Хайда? Футбол. Кӱрестің маталары чох ол, ковёр. Ковёр полған полза, опять минің возрастта кӱрестің уже сидік арах, отың позыңнаң надо харбазарға. Соревнования мының алнында мало полҷаң. Ам, тем более, апарарға спонсор кирек. Ниме, апарзаң, ікі кӱн, там, хайда-да чуртирға тоже. Ам сидік. Мында аал чӧбі пазы хабыспинча сірерге ахчанаң? Полыспинча вообще. Піди даже фермерларда пірее обращаться ползаң, ниме, хынминча. Піреезіне, вот футболдаң ам мында турнир проводить полғам. Вот Артамонов Алёша, ниме. А? Мельник. Мельник, но Мельник мині мячикті алып пирген, ниме, Кожуховский Игорь, вот, парып киліп парчам кӧмес ахча. Піди, чтоб грамота, медаль алып аларға. Вот, полыс пирче. Пылтыр юбилейный чыл полғанда ахча тапханда медальға и грамота, мағат иртіс салғабыс. Медальлар прай, грамота, а медаль даже районға парза, командаға пір грамота пирчелер, но пірее чахсы ойнапчатхан палаларға. А піске килзе, каждый призёрға грамота, палаларға медаль, призта, в общем-то, ниме. Мының алнында піске хынҷаң на піди килерге, анда медаль пирчелер, грамота пирчелер. Футбол кружогын Владимир Борисович школада 3 чыл тикке апарған, неделяда ӱс хати ӱзер час тренировкалар иртчелер, че ол аннаңох кӧп тус апарча. Минің, ниме, ікі группа. Пір группазы, мин ікі класс ӱгренгенде, а полғам уже тӧртінҷі чыл, пӱӱн пис класс ӱгренчелер. Вот оларның, как, 14 кізі анда полған. Прай практически халған, а вот ол ниме. Ну, дисциплина тутча всё равно, ну, хынчалар, соревнованиелер чӧр. Вот ол где-то хайхастығ. Ну, пӱӱл начальный группа подготовка полған. Анда минің пастағы класс, ікінҷі класс, класстаң. И хызыхтар пис класстаң ол группаға пастағы чыллар ниме иткен. Ол хызыхтар минің чӧр пастаан на, 4 чыл мының алнында. Анаң ниме, что-то часхыда килбин, ну ладно. А пӱӱл ниме, пазох, алар хынмаам мин, уже пис класс ӱгренчезі. Давно уже чӧрген полза, тастабин уже ниме, республикаға чӧрес. Иди тіпчем. Но чӧрчелер пока ниме, на то, сағынчам, часхы килісті тастабызар, чох, пока чӧрчелер. В общем, хынып чӧрчелер, мячтең ойнап, сорығзар апар килчем, ниме, товарищеский встречаға піди. А чорыхтарға сығарға кем сірерге хабасча? Ахча кирек нооза. Транспорт. А, ниме, родительлер піди полыс пирер, вот, сорығзар піс, ниме, 160 салковай. Усть-Абаканзар парчабыс, 500. Вот, тоже родительлерге, ниме, сидік піди. Ағбанзар, вот, турнир кӱскіде полза. Ікі кӱн там, вот, 800, мында 400, вот. Саяногорсктаң, мин Саяногорск районға ла тӱс паласчам. Районзар вообще, Саяногорскта там вообще аарлығ. Так что мин глава полып тоғынғанда, мин пу марығларға бюджетке, ниме, ахча салҷаңзым. Вот минің спортинвентарьға, не, вот, мяч, ниме, халған, ещё ол тустағы, ещё ағырин кӧрҷе, ниме, кӧмес піди алыбысчабыс, в общем-то. Форманы тоже анда алып. И вот кӧмес ам пір тегіс ползын. Владимир Борисовичті ӱгренҷілері чидіглерінең ӧріндірчелер. Ирткен чылларға аймах дипломнар, грамоталар, кубоктар кӧп чыыл парғаннар. Чахсы тӱзімніг тоғыс апарчатхан устағҷыны, тренерні аймах грамоталарнаң, аарластығ пічіктернең пір ле хати таныхтабааннар. Че аның ӧӧн чидии паза поғдархазы аның ӱгренҷілері. Тӱзедіге киріліп, хазых чуртас апарып, ӱгредіг алып, пос чирінзер айланчатханнарына Владимир Борисович тың поғдархапча. Чарков аалда улуғлар даа, кічіглер дее хакас тілінең чоохтаспинчалар. Виталий Кучендаев Хакас хазна университедін тоозып, армия пар килген. Сағам ол аалда чуртапча, сӧбіреліг, ӱгретчізінең тоғазарға удаа кил парча. Если бы футбола не было, я даже не знаю, чем бы заниматься. Больше бы на улице пропадали, непонятно чем занимались. А так спорт 2-3 часа в день. После игры тренировок. собирались, в 5 вечера играли всегда. Желание было большое. Тоғыс соонаң пос тус пол парзох, Виталий кічіг футболистернең футбол ойнапча. Владимир Борисовичке хабас пирче. Виталий ӱгретчізі чіли тренер поларға сағынча. Мин пу школьниктер, мин чоохтаам, хаҷан ікі класста ӱгренчеткеннең алғам. Хайди-да школазар кіргем, ниме, таныс учителя. Второй классха кірзем, вот, пу, ниме, внутришкольный учётха турған. Мин ещё хайхап парғам, хайди ікі класс ӱгренче алып, уже внутришкольный учётха кір парған. Вот, ниме, милиция киліп, вот, анаң чоохтас. Ниме, всё бесплатно тоғынчабыс. Пӱӱл, ниме, полставка пирген не. Декабрь. Вот, а? Декабрьдең, наверное. Да, декабрьдең полставка, и вот ікі группа. Ӱс хати. Ӱс хати неделяда, понедельник, среда, пятницада, 7 час. Ну, там ниме, ну, при соревновании алнында кӱннің сай, ниме, тренироваться полча, чтоб, ниме. А так. Но те учётта тіпчезер турған палаҷахтар, че олар хайди-да тӱзедіге кирілчелер бе? Чахсы чолзар парчалар ба, спортха хайди тарталар? Пір чыл минзер чӧр полған, анаң ол учётта сусхан. Просто позының итчең чирін чох полған оларның. А мында, ниме. Да ещё каждый тренировкада мин чоохтап, вот, учханнан маңа, ниме, вот, всегда тӱсчем, вот, первое место ӱгретчі, ӱгретчі, ікінҷізінде ибде полчаза, а уже ӱзінҷі место футбол. Старший группа минің ооллар, а кічіг группада хызыхтар, ооллар, мин алды пір нимеге нимескем. Но начинающий хызыхтар, хоть ниме улуғлар, а пірсі ниме тоже ооллар старший, но примерно одинаково ойнапчалар. Так что, ниме, удур-тӧдір мисет полбинчалар. Минің 90 чылдағы тӧреен палаларым, мында пис кізі халған. В общем-то, тоғынчалар. Вот олар сығдырысчалар телефоннаң, хаҷан килерге. Вот 5 часта килер тіпчем, вот, ойнап. Вот минің палаларымны олар піди подзадорят, ниме, постары ойнап. Кӧктіріп. Я, ну, вот кӧр, минің кічіглерім, о, мағат ойнапчалар, я, мин ол чӧр сӧклепчем, среди ойнап полбаза, олар тоғынған азыра хомай отрабатывать полчалар. Вот піди взаимосвязь, ол ниме. И всё равно ол тустағы палаларым всё, всё перечислил, видите, пірдеезі, говорю, арағада іспинче, например, а піди, говорю, арахчыхтар, да ниме, итчең ниме чох. Чииттердің паза итчең нимелері чоғыл пасхалары. Ну, чииттерде тың халбады, тың. Піди арағы ла ічіп хайзы. Мында тоғыс чох полар алда чонға. Тоғыс та тағы да чох, фермерлердің дее тоғынарға. Но пістің совхоз хаҷан соонда что-то кӧбізі вроде тоғыста, может, араға сабысхан. И вот. Иирде особенно кӧрзең, пірееде чӱрек ниме, истіг нимес, чииттер изік чӧр, ниме. Так, мин тоғынғанда глава пол, инструктор по спорту, ставка ниме иткем. Вот иирде хоть чӧрҷең не, ниме. Минің соонда ол ставканы, ну, ставка дыковский работниктарға полған. Анаң ам, ниме, хыйытыскеннер. В общем-то. Так-то можно было спортзал улуғ, иирде ачығы пединство, спортинструктор полза, хоть волейбол ойнап, футбол. Хысхаҷах. Асхыда алып, Узбекнің киҷеңне ол палалар, ниме, субботада кичее или воскресеньеде звонить полып, минің палаларым чыылып, вот, парзаң анда, вот, пірее час ойнабасчалар. Піди, мин кічіг палаларыма хайзын андар ох кире сух. В общем, тоже піди постоянно полған полза, чонда всё равно чиитте чӧрерге. Владимир Борисович Хызылчар городта ӱгредіг алчатхан туста позының сын хынызына Валентина Тюкпиекова тоғасча. Институтта мин уже тӧрт курста ӱгренгем. Я? А ол чиит килген хызых. А плюс хотите сразу, ниме? Ай, чоохтап. Пістің анда институтта тадарлар хотите удур-тӧдір чыылып, ниме, чоохтас, ойнап. Пістің Валентина Антиповна пістің кругка кір полған хотите. Или піс оларның кругка кір полғабыс, пілбес. Ағырин кӧзі, пастап шахмат ойнап. И чё-то ағырин кӧзі ниме, ниме, паза кӧзім хыныстыр. 78 чылда киліп, тоғынып пастаам. Анаң 80 чылда, ниме, алыс полғабыс. Как раз февральда, каникул тустарында той итіскебіс. Ну, мин Чистовайза Худалиға чӧргем, анда ещё. Хомай кізі полған полза, чтобы шыхса. Так-то, ну, спокойный, рассудительный, піди, ниме. Піс, нинҷе, чтоб, даже пірееде хырызарым килзе, полбинчам. Кучендаевтер сӧбірезі Чарков аалда улуғластылар. Валентина Антиповна воспитатель полып, тынағ асханҷа тоғынған. Уғаа ус холлығ, прай ниме идерге чайалған кізі аалдағы культура туразында методист полып, олғаннарның чайаачыларын азарға хабасча. Валентина Антиповна позы Таштып аймаандағы Чистобай аалда улуғ сӧбіреде тӧреен-ӧскен. Аның пабазы Илбек Ада чаада араласхан, іҷезі тыл істенҷізі полған. Алты пала ӧскіріп, прайзына пӧзік ӱгредіг пиргеннер. Ирепчі уғаа кӱлӱк, тоғысха кӱс, ус холлығ полғаннар. Ікі харындас, тӧрт пиҷе туңма. Папа пістің лесник тоғынған. Кічіҷек полғанда, абамның хости, ол тоже пістің руки золотые. Прай ниме позы иткен, минің тоғыс полған, это, гвозди выправлять, тӱзедіг, аха. Где это, банком работала. Мама чаа тузында учитель тоғынған. А чаа соонда тоже то анда, то мында. Но то хада лесорубом, как он? То, ну, то потом, то школада тоғынған, тоғынған. Ну, іҷем тоже прай ниме позы иткен. Пенсияа сыхханда іҷем, ол научилась шапки шить. Пенсияда пошла учиться, на права сдавать. Тоже вот всю жизнь училась мама. Школа тоосхам, сигіс класс Чистобайда. А 10 класс тоосхабыс Малые Арбаты, Малоарбатская школа. Тадар тілі ӱгретпеебіс школада. А школа соонда сразу Хызылчарзар парыбысхабыс. Сельхозинститутта агроном. Только хомай хайди полып. Мин чуртаам, ӧскем Чистобайда. А ол аал уже чоғыл. Пірее аал кӱні тоже итчелер, Чистобайда чыылчалар. Анда пір турар, вот, турча, паза ниме, и то фермер чуртапча. Аал полған чирде. Валентина Антиповна сағам тынағда, че андағ даа полза ол пірдее сым одырбас кізі, позының хынып айғасчатхан киреенең аал чуртағҷыларын хайхатча. Пенсия сых парғанда, ноо-ма идерге пілбинчем. Ағастаң тоғынып пастаам, таныс полған, ну, піди пастаам. Ол позы хоостапча, хоостабасча, ниме, аның хайда хоос, аның ниме итіп. Ну, Володянаң хада, Володянаң піс всё хада итчебіс. Піске ол инструментті прай минің 60 чылыма, ниме, подарили. А чача, ол. А чё, чача, чача, давай попробуем. Ну, чарды ағыл килгезің. Тянулось. Валентина Антиповнаның тоғыс орны улуғ нимес. Че мында прай аның тоғызында тузаланчатхан тиріглері харахха кӧріндіре пір орындалар. Пастап аның хоостары чазында чайалчалар. Анаң оларны ағасха хобыра сип алча, анаң на килістіре киртіп пастапча. Мындох холынаң сибер хоостар чайалчалар. Тоғыртын кӧрзе, тоғызы уғаа ниик парчатханға тӧӧй пілдірче. Че ол ус холлығ кізінің тоғызы нооза. Пиҷезіне Чапаевта ит пиргес, тоозах, ниме, хынысхан ибін одың пос турғанда. Вот. Пиҷе хоостыра ағаа, ниме, вырезать полысхас. Друзьям, друзьям, да, вырезали. Мында семьями дружить полчабыс. Минің, мин тоғынғанда секретарым полған. Вот. Ол ағаа, ниме, тоже угловой нимелерін прай вырезать полып пиргес. Ниме, аның день рождениені пастап ипчізіне, анаң иріне ікілер кӧзнектің нимезі сыйлап пиргес. Кучендаевтарның туразы ырахтаң кізі хайиин тартча. Прай сиденнері хоости чазал партырлар, ограда істінде прай ниме килістіре иділ партыр. Сиберлі чоныбыстың хоостарынаң киртілген тура кӧзенектері, чахайахтар одырчатхан паза тынанчатхан орыннар ибіре кічіг хоости киртілген сиденнер, тураның пулуңнары, хыр алтындағы паза тура хыриндағы мылчаның ізігі паза кӧзенектері, паза пар хаҷахтарына хозу хағызынаң иділген чилеңмес пірдее хаталбинчатхан хоостарынаң киртілгеннері кізі хараана тасталчалар. Тураза кірер алнындағы кірлесте ибіре аймах хоостар ідӧк кізі хайиин тартчалар. Мында Валентина Антиповна удаа ибіркіні харап турчатса, аның наа чайаачы тоғыстары тӧріпче. Анаң соонаң Владимир Борисовичтең чӧптезіп, хада пірге тоғыстарны идіп пастапчалар. Мин аның пірее ниме тізе, пірее чоо идер ползам, итчем пірее, а так. Прай ниме иділген, ол надо мыны саларға, надо идес, вот, и сейчас. Мин аны сӧсем, вот, син архитектор, а мин вроде как подмастерье. Подмастерье синің хыринда. Дизайнер. Дизайнер. Ну, прай, в общем, Валентина Антиповна, прай ниме иділген. Аның идеязы, аның разработкалары. Компьютерзер кір парча, ниме. Мыны иткенде и то, мыны алып алғас, идерге, ну, пілбес, пірее чардыдаң итлеп салғас. Ну, всё, компьютерзер кіріп, чертёжтаң ниме кӧзіт пирген. Ну, давай идерге. Ынағ пір чӧптіг ирепчінің поғдар хастары камин полча. Аны килістіре идіп аларға уғаа кӧп тус паза кӱс хорадарға киліскен. Магазинде пу камин алған, магазинзер кіргем, пістің камин гөрі, ниме, хайзы каминнерін, да, может, артығырах, так. Пос иткес, потому что. Если піди будет. А ҷылас кичеелі, хайдаң ал полғаза, пос иткес кичминчелі. Тура істен пос иткен одырчахтар, стол, кресло, анаң даа пасха ниме-ноолар чазапчалар. Ну, мыны мин иткем, чертёжты Валентина Типовна, часыны мин ағаа чарды тимнеп пиргем, ол позы. Валентина Антиповна пос тус пол парза, аймах сырларнаң хоостар хоостапча, сӱлейкі ідістерні ідӧк чазапча. Анаң пасха нинҷінең, чібекнең аймах ниме-ноолар итче, кип-азах тікче. Прай иткен тоғыстарын ол ибде чатырбин, туған-чағыннарына паза таныстарына сыйлап пирче. Валентина Антиповна агрономға ӱгренген кізінің тура істінде паза тасхар уғаа кӧп чахайахтар одыртылчалар. Ӱчікті чир-тамаан пас-пазынаң ӧскірче. Оларның ідӧк теплица пар. Валентина Антиповна аймах фрукт ағастарын чыл сай хурт-хоостар кірбезін тіп, тулғорлар идіп, тонандыр салча. Чайғы туста пархаларының кӧгліг суулазы орайға теере парча. Сӧбіренең мында чайғы туста пархаларынаң хада тынанып, чей ізіп, чоох алызып аларға ӧнетін орын кӧріл парғанох. Ирткен чылда Кучендаевтар сӧбірезі Аал ӱлӱкӱнінде иб-чуртты ипти тут парчатхан марығда пастағы орынға турысханнар. Валентина Антиповнанаң Владимир Борисович ікі хыс ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Тӧрт пархалығлар. Хыстары ікізінең ӱгредіг киреенде істен парчалар. Пір хызыбыс Германияда чуртапча. Улии Доможаков аалда, ниме, учитель полып тоғынча. Вот. Внучкам улуғ Доможаков тағызы национальный гимназияда ӱгренче. Пӱӱл кір полған. Ниме, в общем-то. Ну, Германияда пір внучкам, внучкам Доможаковты. А Германиязар алып пар килерге оңдай полча ба, чӧрчезер бе? А, полғас, 2 ай полғас, ипчім минің ікі хати пар килген. В общем-то, ниме, внучка тӧреенде піс парып, кӧмес 2 ай анда чуртап, внучкадаң, ниме, араласхас. Хызыҷаас квартира алып алған, ӱс комнаталығ. Хығырча, чуртирға, ниме, ибде лучше. Мағат. Сірер пос чирін тастап парбазар. Че, анда піс кӧріп, анда даже Доможаков сада парзас, и то хайди-да ниме. Истенминчес. Истенминчес. А удаа чӧрчезер бе Доможаков аалзар? Ну, пір удаа парчабыс так-то, хона пар килчебіс. Но позырахта олар пірее-пірее килчелер. Владимир Борисович паза Валентина Антиповна Кучендаевтер ирепчіні, Чарков аалны чазапчатхан кӱстенҷіктерні махтирға ла халча. Уламох поғдархас полча, хаҷан кізі позынаңар ла сағынмин, чонға, ӧсчеткен тӧлге туза пиріп, айтыс пілбин тоғыс апарчатса.